qab nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv kuj yuav los muab ib lub me suab dab neeg los yog ib txoj me dab neeg tu siab coj los hais rau peb sawv daws tau mloog tsis ua kev lom zem rau sawv daws. Txoj me dab neeg ntawm no kuj yog Tub Nyiaj, hais txog Tub Nyiaj lub neej txaus txaus tu siab kawg nkaus li. Es kuv yuav muab hais tau zoo li cas los thov cov phooj ywg nej ho zam lub txim pub thiab. Es yog li ntawd peb sib coj qab los mloog seb kuv yuav muab tham tau zoo li cas thiab nws yuav txaus tu siab npaum li cas. Nyob rau lub caij nyoog puag thaum ntawd, Tub Nyiaj thiab Tub Nyiaj niam Tub Nyiaj txiv lawv nyob rau ib lub zos uas nws yeej tsis tshua vam meej pes tsawg thiab. Yog li Tub Nyiaj thiaj li txawm tuaj mus kawm ntawv rau puag nram nroog. Thaum lub sij hawm Tub Nyiaj tuaj mus kawm ntawv ces yeej yog hais tias txom nyem kawg nkaus li, yeej tsis muaj ib kis nyiaj yuav coj los yuav zaub kom tau nrog qab nrog luag tej noj. Yus lub neej ces tsuas yog hais tias noj mov ntxuag ntsev thiab ntxuag kua txob, thiab yog thaum twg tuaj pem zos tuaj es nqa tau dab tsi tuaj ces thiaj tau noj li ntawd xwb. Ho yog thaum tuaj mus nyob nram nroog lawm ces tsis muaj dab tsi yuav mus nrhiav los noj, tsis zoo li nyob pem toj siab los yog nyob pem roob es yus yuav mus nrhiav tau noj. Tub Nyiaj kuj tuaj ua lub neej txom txom nyem kawg thiab, tiam sis yog vim txoj kev kawm ces yuav tsum tau ua tiag uv. Vim yus lub neej txom txom nyem ces yus yuav tsum tau ua tiag uv, tsis txhob ntshai luag hais yus. Yog li thaum Tub Nyiaj tuaj mus nyob rau hauv, Tub Nyiaj kuj muaj ob tug phooj ywg nrog Tub Nyiaj tuaj thiab. Thaum lawv tuaj mus nyob rau hauv, lawv kuj sib hlub sib pab kawg nkaus li. Yog li lawv kuj tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv tau ib lub xyoos nkaus. Xyoo ntawd tag ces Tub Nyiaj twb rov qab los mus pem tsev, rov qab los mus nrog niam thiab txiv ua liaj ua teb, twb rov qab los mus pab niam pab txiv ua hauj lwm pem vaj pem tsev. Twb tawm rau lub xyoo tshiab, ces Tub Nyiaj ob tug phooj ywg tseem tuaj mus yaum Tub Nyiaj hais tias twb yuav rov qab txog lub caij kawm ntawv lawm es Tub Nyiaj puas tau yuav npaj tau li cas lawv yuav rov qab tuaj. Yog li ntawd Tub Nyiaj thiaj li tau los hais rau Tub Nyiaj niam thiab Tub Nyiaj txiv hais tias, niam thiab txiv, twb yuav txog lub caij kawm ntawv lawm, kuv xav tau me ntsis nyiaj mus kawm ntawv nram tsev kawm, neb puas muaj me ntsis nyiaj rau kuv os? Li ntawd thaum ntawd Tub Nyiaj niam thiab Tub Nyiaj txiv nkawd kuj tau teb Tub Nyiaj hais tias nkawd los nkawd yeej tsis muaj li lawm thiab es tso Tub Nyiaj txiv mus nrhiav seb puas tau li cas mam li muab rau Tub Nyiaj nqa mus kawm ntawv. Yog li ntawd Tub Nyiaj kuj tsis xav dab tsi thiab Tub Nyiaj kuj hais tias ua li ntawd. Yog li thaum uas yuav txog lub sij hawm lawv mus lawm, Tub Nyiaj kuj tau npaj Tub Nyiaj cov khaub ncaws los yog Tub Nyiaj tej ntaub tej ntawv txhawm yuav rov qab tuaj mus rau nram nroog tuaj mus kawm ntawv. Yog li ntawd hnub ntawd Tub Nyiaj txiv thiaj li tau mus nrhiav los yog mus qiv tau Tub Nyiaj lawv ib tug txiv hlob ib qho nyiaj coj los rau Tub Nyiaj tuaj mus kawm ntawv. Yog li hnub ntawd Tub Nyiaj lawv kuj tuaj mus nram nroog uas yog tuaj mus kawm ntawv. Lub sij hawm thaum lawv tuaj mus ces yeej yog tias lawv tuaj mus ko taw xwb ces yeej yog tias tuaj mus deb kawg nkaus li thiab. Vim yog hais tias yus tsis muaj tsheb ces txoj kev los kev phem phem xwb ces yeej tsis muaj cov tsheb uas thauj neeg yuav mus los dhau li. Ces yeej yog hais tias yog yus muaj tsheb ces yus tuaj yus tsheb, yog tsis muaj ces yus tuaj mus ko taw xwb. Thaum uas Tub Nyiaj lawv tuaj mus kawm ntawv lub xyoo ntawd ces Tub Nyiaj kuj txawm cia li ntsib ib tug hluas nkauj uas yog lub npe hu Nkauj Sua. Lub sij hawm thaum Nkauj Sua thiab Tub Nyiaj nkawd sib ntsib ces Tub Nyiaj txawm tau nug Nkauj Sua hais tias, ua li ntawd Nkauj Sua, koj nyob hauv zos no xwb los koj nyob qhov twg tuaj kawm ntawv hauv no? Nkauj Sua kuj txawm tau teb rau Tub Nyiaj hais tias, Tub Nyiaj, kuv nyob hauv zos no xwb os. Es koj ne, koj ho nyob qhov twg tuaj kawm ntawv hauv no? Tub Nyiaj kuj txawm tau teb rau Nkauj Sua hais tias, O, kuv tuaj puag pem toj siab tuaj, kuv tuaj kawm ntawv hauv no xwb, kuv nyob deb deb tuaj, xav kom yog nej xwb nyob rau hauv no thiaj li tsis tau mus kawm ntawv rau qhov twg yom. Txawm hais tso dag li ntawd rau Nkauj Sua ces Nkauj Sua kuj hais tias, Nyob deb thiab nyob ze los yeej kawm ntawv ib yam xwb os. Yog li thaum nkawd tau sib txuas lus ua si ntawd tag, ces nkawd kuj tau nyias mus nyias lub tsev kawm los yog nyias mus nyias lub chav kawm lawm. Hnub ntawd lawv kawm ntawv ib hnub tag, ces Tub Nyiaj kuj txawm los nyob rau tom rooj vag los tos Nkauj Sua. Thaum lub sij hawm thaum Nkauj Sua nws lawb ntawv los txog ces tab tom los rau tom Tub Nyiaj ces Tub Nyiaj kuj txawm hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, es thov nug koj ib yam dab tsi puas tau? Nkauj Sua kuj txawm tau hais tias, Koj yuav nug dab tsi nug tau mas. Tub Nyiaj thiaj hais tias, Es ua li ib chim koj puas xyeej na, kuv tuaj nrog koj nyob yom? Li ntawd Nkauj Sua kuj nyiam nyiam Tub Nyiaj thiab ces Nkauj Sua kuj hais tias, Tau kawg mas, ntshe koj tsis xav tuaj xwb os. Tub Nyiaj kuj txawm tau hais tias, Qhov tuaj ces ntshai tsam koj tsis kam xwb, yog koj kam ces kuv yeej tuaj xwb os. Yog li ntawd Nkauj Sua kuj tau teb hais tias nyob ntawm Tub Nyiaj, yog Tub Nyiaj tuaj los Nkauj Sua yeej txaus siab nrog Tub Nyiaj nyob. Yog li ntawd Tub Nyiaj kuj zoo siab, Tub Nyiaj thiaj li tau los mus tsev. Ces thaum Tub Nyiaj los txog tsev, Tub Nyiaj kuj los ua hmo tsuag tsuag noj. Tub Nyiaj cov phooj ywg kuj nug hais tias, Cas hmo no koj yuav ua hmo noj ntxov los koj yuav mus dab tsi? Tub Nyiaj thiaj tau teb rau Tub Nyiaj ob tug phooj ywg hais tias, O, hmo no twb yog kuv yuav mus ua si xwb os. Tub Nyiaj ob tug phooj ywg kuj txawm tau hais rau Tub Nyiaj hais tias, Ua li ntawd los mas mus ua si los txhob mus lig lig thiab. Nyob rau nram nroog no muaj muaj laib thiab muaj muaj neeg siab phem, txhob mus lig lig os. Tub Nyiaj kuj txawm tau teb rau nkawd hais tias, Ua li ntawd mas, ua li kuv mus ib chim kuv mam li los. Yog li Tub Nyiaj kuj txawm tau tuaj mus, ces kuj txawm tau tuaj mus nrog Nkauj Sua nyob. Kuj txawm tau tuaj mus nug Nkauj Sua hais tias Nkauj Sua puas tau muaj hluas nraug dua, thiab hauv Nkauj Sua lub siab puas tau muaj tus nyob dua. Es yog Tub Nyiaj xav ua Nkauj Sua ib tug hluas nraug, Nkauj Sua puas lees tau? Nkauj Sua kuj tau teb rau Tub Nyiaj hais tias ntshe Tub Nyiaj tsis nyiam Nkauj Sua xwb, yog nyiam ces Nkauj Sua yeej lees tau Tub Nyiaj kawg. Tiam sis Tub Nyiaj kuj hais rau Nkauj Sua hais tias Tub Nyiaj yog ib tug neeg txom txom nyem, nyob puag pem roob xwb es twb tsis zoo li cov tub hluas nyob hauv nroog, es tsam Nkauj Sua ho tsis nyiam Tub Nyiaj. Los Nkauj Sua yeej hais tias Nkauj Sua lub neej ib txwm tsis muaj thiab, txawm hais tias yuav zoo li cas los Nkauj Sua yeej yuav hlub yog tus Nkauj Sua nyiam thiab txaus siab rau lawm. Yog li ntawd Tub Nyiaj kuj zoo siab. Hmo ntawd Tub Nyiaj kuj los pw ces nws kuj luag ntxhi, vim rau qhov hais tias Nkauj Sua los kuj nyiam nyiam nws thiab ces nws kuj zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd kaj ntug tag kis hnub tom qab ces kuj yog hnub uas lawv sib tw uas cov tub kawm ntxhais kawm tshaj lij, ces Tub Nyiaj kuj mus nrog lawv sib tw thiab. Tub Nyiaj los kuj yog ib tug neeg kawm ntawv tau zoo, uas Tub Nyiaj ob tug phooj ywg los kuj kawm ntawv tau zoo thiab, tiam sis nws yeej tsis tau npaum Tub Nyiaj. Yog li ntawd thaum Tub Nyiaj mus nrog lawv sib tw kawm ntawv tag ces Tub Nyiaj kuj txawm los nram Nkauj Sua no ces txawm los hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, ib tav su tam no koj tsis tau mus tsev los? Nkauj Sua kuj txawm teb rau Tub Nyiaj hais tias, Kuv laj tsis tau mus, kuv tseem tos koj. Kuv tseem tos koj los wb ob leeg los mus. Hais li ntawd rau Tub Nyiaj ces Tub Nyiaj kuj zoo siab tas zog. Tub Nyiaj xav kiag hais tias tej zaum Nkauj Sua hlub Tub Nyiaj tiag tiag, Nkauj Sua thiaj tos Tub Nyiaj. Tub Nyiaj zoo zoo siab. Yog li ntawd thaum uas nkawd taug kev los txog tsev, Ces Nkauj Sua txawm yaum hais tias, Tub Nyiaj, los txog ntawm no ces wb mus tom peb tsev ib pliag rau koj mam li mus tsev os. No ces Tub Nyiaj kuj xav xav hais tias kav liam tsis mus, tiam sis Nkauj Sua ho yaum yaum ces Tub Nyiaj ua tsis tau li cas, Tub Nyiaj thiaj li tau nrog Nkauj Sua mus tom Nkauj Sua lawv tsev. Lub sij hawm thaum nkawd mus txog tom Nkauj Sua lawv tsev ces Nkauj Sua niam kuj tseem nyob hauv tsev txhoov txhoov ib co zaub npua. Ces Nkauj Sua niam kuj txawm tau hais rau Tub Nyiaj hais tias, Ub, me tub, koj tuaj los, los tsev os, los zaum hauv tsev os. Ces Tub Nyiaj kuj txawm tau teb rau Nkauj Sua niam hais tias, Aw, kuv tuaj phauj. No ces lub sij hawm thaum nkawd los nyob hauv tsev, Nkauj Sua kuj nqa tau ib khob dej los rau Tub Nyiaj haus thiab. Ces Nkauj Sua niam txhoov txhoov zaub npua tag, nkawd sib tham ntawm qhov rooj ces, nkawd zaum ntawm qhov rooj ces Nkauj Sua niam txawm cia li los noog Tub Nyiaj hais tias, Ua li me tub, koj nyob qhov twg tuaj kawm ntawv hauv no thiab koj yog leej twg tus tub os? No ces Tub Nyiaj kuj txawm tau teb rau Nkauj Sua niam hais tias, Ob, niam tais, los yog phauj, kuv nyob puag pem toj siab tuaj xwb os. Kuv txiv lub npe hu Txhiaj Neeb no, es kuv twb tuaj kawm ntawv hauv no tau ob xyoo lawm, xyoo no twb yog xyoo ob os. Nkauj Sua niam kuj txawm teb hais tias, Ua, ua li ntawd los? Zoo los mas, kav tsij tuaj kawm ntaub kawm ntawv thiaj li txawj thiaj li ntse, thiaj tau mus coj mus siv pab rau lub neej yav tom ntej. Thaum Tub Nyiaj thiab Nkauj Sua nkawd nyob li ntawd ib pliag ces Tub Nyiaj kuj txawm tau hais tias, Nkauj Sua, lig lig lawm thiab ces kuv yuav mus tsev, kuv yuav mus tsev ces kuv yuav mus noj su thiab ib pliag kuv yuav rov qab tuaj mus kawm ntawv. Ces Nkauj Sua kuj txawm teb rau Tub Nyiaj hais tias, Ab, kuv ua su no nrog kuv noj no, ib pliag mam li mus kiag no mus xwb mas. Tiam sis Tub Nyiaj kuj txaj txaj muag thiab ces Tub Nyiaj kuj hais, Kav liam, kuv mam li mus noj tom tsev os, es kuv ob tug phooj ywg los tej zaum nkawd twb tos tos kuv lawm thiab, es kuv mam li mus noj tod, ib pliag kuv mam li tuaj ces wb mam li mus. Ces Nkauj Sua hais hais tsis tau Tub Nyiaj ces Tub Nyiaj kuj txawm los. Thaum Tub Nyiaj los txog tom tsev ces Tub Nyiaj kuj los ua su tsuag tsuag noj tag nrho ces Tub Nyiaj kuj txawm cia li rov qab tuaj mus tom Nkauj Sua ces nkawd kuj rov qab tuaj mus kawm ntawv. Ces muab hais los ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug ntev. Tub Nyiaj los Tub Nyiaj yeej nyiam Nkauj Sua tag kev, ho Nkauj Sua los Nkauj Sua yeej nyiam nyiam Tub Nyiaj. Tiam sis Nkauj Sua yeej tsis tau tuaj mus tim Tub Nyiaj qhov chaw nyob uas Tub Nyiaj kawm ntawv tid. Tsuas yog tias nkawd tsuas niaj hnub sib pom niaj hnub sib ntsib tim tsev kawm xwb. Nkauj Sua yeej tsis paub txog Tub Nyiaj lub neej hais tias zoo li cas li. Tub Nyiaj los Tub Nyiaj yeej txaj txaj muag rau Nkauj Sua thiab vim hais tias yus yog neeg txom txom nyem xwb ces yus yeej tsis xav pub kom luag paub tias yus lub neej zoo li cas. Yog li ntawd, hnub ntawd Nkauj Sua kuj txawm tau hais rau Tub Nyiaj hais tias, Tub Nyiaj, kuv nrog koj wb mus tim nej qhov chaw nyob, nej tuaj kawm ntawv nyob kawm ntawv tid os. No ces Tub Nyiaj kuj txaj txaj muag thiab ces Tub Nyiaj kuj txawm hais tias, Es cia tag kis kuv mam coj koj mus mas yom. No ces Nkauj Sua kuj txawm tau hais tias, Ab, mus kiag hnub no xwb mas, tag kis hnub no los yeej zoo ib yam xwb os. Es kuv twb xav xav mus tim nej qhov chaw nyob tid ne, vim rau qhov tias kuv twb xav xav mus pom koj thiab xav xav mus nrog koj nyob tid. Ces Tub Nyiaj kuj ua tsis tau li cas thiab ces Tub Nyiaj kuj txawm tau coj Nkauj Sua nkawd los rau puag tid lawv qhov chaw nyob ces thaum Tub Nyiaj coj Nkauj Sua los txog ces nws ob tug phooj ywg twb tsis tau los. Ces Tub Nyiaj coj Nkauj Sua los txog ces Nkauj Sua los saib lawv teb chaws nyob teb chaws pw, ua cas lawv yuav txom txom nyem. Tub Nyiaj lawv ces twb tsis muaj dab tsi noj li, noj mov ces noj ntxuag ntsev thiab noj ntxuag kua txob xwb, es muaj kiag qhov mov coj los ua noj xwb. Tais diav los yeej tsis muaj li, muaj kiag peb rab diav rau lawv thiab ob lub niag tais xwb, thiab ob lub niag lauj kaub ua mov noj xwb. Tub Nyiaj txawm coj Nkauj Sua los saib tag ces Nkauj Sua kuj txawm tsis xav cas thiab Nkauj Sua kuj txawm hais lus luag ntxhi rau Tub Nyiaj thiab. Ces dhau qhov ntawd Ua cas nkawd tuaj mus kawm ntawv ces Nkauj Sua kuj txawm coj txawv zog tsis zoo li tus qub, tseem ib nyuag phob zog. Vim rau qhov hais tias Nkauj Sua pom Tub Nyiaj lub neej zoo li no lawm ces Nkauj Sua paub hais tias Tub Nyiaj yog ib tug neeg txom nyem, yeej tsis muaj ub no noj. Yog tias Nkauj Sua tseem los nyob nrog Tub Nyiaj los yog lwm hnub yog tseem los yuav Tub Nyiaj thiab ces ntshe Nkauj Sua yeej yuav zoo li Tub Nyiaj li tam sim ntawd xwb. Yog li ces Nkauj Sua kuj muaj lub siab xav hais tias yuav muab Tub Nyiaj tso tseg zuj zus. Yog li thaum no Tub Nyiaj los nws yeej tsis paub dab tsi li, nws yeej tseem xav hais tias ntshe Nkauj Sua tseem tsis tau hloov siab ntawm nws. Tub Nyiaj tsis paub dab tsi os, thaum no ces Nkauj Sua twb tsis muaj ib lub siab yuav hlub Tub Nyiaj me me li lawm, vim Nkauj Sua tsis xav tau ib tug hluas nraug uas txom txom nyem li Tub Nyiaj. Yog li ntawd Tub Nyiaj nrhiav lub tswv yim los nrog Nkauj Sua nyob los Nkauj Sua yeej khiav li khiav lawm xwb. Nkauj Sua tsuas yog tias Nkauj Sua tsis khoom rau Tub Nyiaj nkaus xwb. Es Tub Nyiaj xav mus nrog Nkauj Sua nyob los Tub Nyiaj mus txog, nyuam qhuav mus txog kiag xwb los Nkauj Sua yeej hais tias hmo no Nkauj Sua tsis khoom es lwm hmo Tub Nyiaj mam rov qab tuaj mus es Nkauj Sua mam li nrog Tub Nyiaj nyob. Nkauj Sua yeej ua li ntawd txhua hmo ces kuj ua rau Tub Nyiaj tu tu siab. Yog li ntawd los ntev tom qab no ces Tub Nyiaj kuj txawm mob mob siab thiab nco nco Nkauj Sua. Thaum ntawd Nkauj Sua thiaj paub hais tias yog tias Nkauj Sua tsis yuav kiag ib tug tshiab los yog tsis tham kiag ib tug hluas nraug tshiab no ces tej zaum ntshe Tub Nyiaj yuav tsis tso Nkauj Sua rau qhov hais tias Tub Nyiaj ua heev rau Nkauj Sua dhau lawm. Caum ib caum Nkauj Sua xwb ces ua rau Nkauj Sua tsis paub yuav ua cas li. Yog li ntawd Nkauj Sua kuj txawm tau mus tham kiag ib tug hluas nraug tshiab uas yog Nkauj Sua lawv ib co phooj ywg txiv neej. Nkauj Sua kuj txawm tau mus cog phooj ywg nrog nws ces Nkauj Sua kuj txawm tau mus tham nws kiag. Ces zaum no ces Tub Nyiaj tau pom Nkauj Sua nrog ib tug hluas nraug tshiab lawm ces haj yam ua rau Tub Nyiaj mob siab tshaj qhov qub, mob siab ib zaj ib zaj yuav tuag los tsis tuag, ua rau Tub Nyiaj tsis muaj siab kawm ntawv li, ua rau Tub Nyiaj los quaj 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 tim Tub Nyiaj chav, Tub Nyiaj tsis mus kawm ntawv tau ib ob hnub ntawd. Yog li thaum ntawd Tub Nyiaj ob tug phooj ywg los kuj hais lus txhawb siab rau Tub Nyiaj hais tias niag hluas nkauj xwb, Tub Nyiaj yuav mus npaum ntawd, hluas nkauj muaj coob muaj ntau tsis tuag mam nrhiav dua. Los Tub Nyiaj yeej tsis zoo siab li, Tub Nyiaj yeej chim chim tas zog hais tias ntshe yog vim Tub Nyiaj lub neej pluag es Nkauj Sua thiaj li tsis xav yuav tham yuav hlub Tub Nyiaj mus ntxiv lawm. Kav liam, Tub Nyiaj mam li ua ib siab, Tub Nyiaj xav kiag hais tias tshuav niam thiab txiv nyob pem tsev tos tos yus txhawb txhawb yus lub zog, xa yus tuaj mus kawm ntawv es yus cia tuaj mus ua dog ua dig li no rau tej tug poj niam zoo li no xwb, ces ntshe yuav tsis tsim nyog niam thiab txiv tej nyiaj tej txiaj uas xa yus tuaj mus kawm ntawv. Yog li ntawd Tub Nyiaj kuj tau txiav txim siab hlo tso kiag lub kua muag rau siab ntso kawm ntawv. Yog li ntawd Tub Nyiaj tus hluas nkauj uas yog Nkauj Sua tham nws tus hluas nraug tau tsis ntev tom qab no xwb ces nkawd kuj tau sib yuav kiag, ces ua rau Tub Nyiaj kuj mob siab ib zaj thiab, tiam sis Tub Nyiaj yeej yuav nyiaj kom dhau, yuav ua kom dhau. Yog li nkawd sib yuav tag nkawd kuj mus noj tshoob tag nrho. Tub Nyiaj los nws lub siab tsis hais los nws lub kua muag yeej los poob. Yog li ntawd nws kuj ua kiag ib siab nco ntsoov hais tias yog yus yog neeg yus tsis rau siab khwv, yog yus tsis rau siab kawm ntawv, ib hnub twg yus tsis muaj nyiaj ces ntshe tsis hais tus hluas nkauj twg los ntshe yeej yuav tso yus tseg. Vim rau qhov hais tias lub ntiaj teb txheej niam no poj niam lawv tsis zoo li thaum ub lawm, yog leej twg tsis muaj nyiaj ces lawv yuav nrog tsis tau tus ntawd nyob ua ke. Luag tsuas xav nrog tus muaj nyiaj nyob xwb, yus tsis muaj nyiaj ces ntshe luag yuav nrog yus nyob tsis tau ua ke. Tub Nyiaj thiaj tau rau siab kawm ntawv. Yog li ntawd thaum uas Tub Nyiaj rau siab kawm ntawv lawm ces Tub Nyiaj kuj kawm ntawv tau zoo tas zog. Tub Nyiaj kuj tuaj kawm ntawv tiav tau peb plaub xyoo ntawd ces Tub Nyiaj kuj mus nrhiav hauj lwm ua. Thaum Tub Nyiaj mus nrhiav tau hauj lwm ua ces Tub Nyiaj kuj mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm, yeej tsis tshua tau nyiaj ntau npaum cas thiab tiam sis yeej zoo, yeej yog ib qho hauj lwm zoo lawm thiab. Tub Nyiaj twb los nyob rau tom qab no, Tub Nyiaj twb yuav poj niam twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ua cas hnub ntawd Tub Nyiaj tuaj mus yuav zaub ntawm taj laj noj los yog ntawm kiab ntawm khw, ces ua cas tseem pom ib tug poj niam khwv khwv los yog thooj thooj Tub Nyiaj tus nkauj sua tuaj zaum tib tug, plaub ntxhov ntxhov ho muag khoom muag zaub nyuag dog nyuag dig, ho ev ib tug me nyuam thiab tseem coj ib tug me nyuam tawm tes tuaj mus taj laj ces txawm tuaj mus muag zaub. Ces Tub Nyiaj thaum ntawd Tub Nyiaj los Tub Nyiaj kuj khwv nyiaj ces yeej yuav tau ib lub tsheb, yeej tsis yog cov tsheb zoo npaum cas thiab tiam sis yeej zoo li luag teb luag chaw lawm. Tub Nyiaj kuj txawm tau tuaj mus pom ces Tub Nyiaj kuj txawm tau nres, Tub Nyiaj kuj txawm tau nug lawv hais tias lawv yuav mus dab tsi no ces nws yeej tsis paub hais tias yog Tub Nyiaj thiab ces nws kuj txawm hais tias peb yuav mus taj laj xwb os. Ua cas thaum nws tig kiag los saib kiag Tub Nyiaj ua cas yog Tub Nyiaj ua rau nws ceeb kiag ib plhaw, ua rau nws cia li txaj muag, nws cia li ruam tag, nws cia li tsis paub hais lus li cas rau Tub Nyiaj lawm. Tub Nyiaj thiaj hais tias yog lawv yuav mus taj laj ces Tub Nyiaj pab thauj lawv mus es pab ev lawv cov zaub mus thiaj li tsis hnyav. Nws txaj txaj muag Tub Nyiaj ces nws txawm cia li hais tias kav liam os, koj kav tsij mus xwb os, peb maj mam mus ko taw xwb os yeej tau, es koj kav tsij mus ua ntej os no ces Tub Nyiaj hais hais los nws tsis kam mus ces Tub Nyiaj thiaj txawm tias yog li ntawd ces nej mam lawv qab os no ces Tub Nyiaj kuj txawm los, Tub Nyiaj kuj tseem xav ua cas yav ntuj thaum ub tib tug hluas nkauj zoo nkauj ho tus twg pom yeej nyiam, niam no cas nkaus txawv ua luaj lawm tsis thooj li tus thaum ub lawm. Ho Tub Nyiaj mas nws yeej tsis tshua khwv ces nws yeej yog tias tau hauj lwm zoo ua zog ces nws yeej tsis tshua txawv npaum cas, nws yeej tseem tsis zoo nraug npaum li thaum hluas los yeej tseem tsis tau txawv npaum li cas. Ho hais txog ntawm Nkauj Sua ces nws yeej txawv tsis thooj li tus qub lawm. Ces kuj muaj ib hnub thiab, lawv muaj ib tug kwv tij lawv hu plig, ces Tub Nyiaj kuj txawm tuaj mus koom lawv thiab. Hnub ntawd ces Nkauj Sua thiab Nkauj Sua tus txiv nkawd kuj txawm tuaj mus koom lawv thiab. Ces Tub Nyiaj thiab Tub Nyiaj tus poj niam nkawd kuj tuaj thiab, Nkauj Sua thiab Nkauj Sua tus txiv nkawd los kuj tuaj thiab. Thaum lawv tuaj mus txog ua ke, ces lawv tuaj mus zaum ncaj rau ib lub rooj ces Tub Nyiaj thiab Nkauj Sua nkawd ces nkawd yeej sib paub hais tias yav tag los nkawd yog qub nkauj qub nraug. Ho hais txog ntawm Nkauj Sua tus txiv thiab Tub Nyiaj tus poj niam ces nkawd yeej tsis paub dab tsi, nkawd tsuas xav hais tias yog Hmoob xwb. Thaum Tub Nyiaj zaum ntawd ces Tub Nyiaj ntsia Nkauj Sua ua cas Nkauj Sua lub kua muag ntws poob ib lub raws ib lub qab. Ces Tub Nyiaj kuj tsis paub hais tias ua cas yog vim li cas nws ho quaj. Nkauj Sua lub sij hawm ntawd ntshe nws mus yuav tau nws tus txiv, nws tus txiv tsis hlub nws, cem cem thiab ntaus ntaus nws ces ntshe nws chim chim tu tu siab, nco nco txog Tub Nyiaj ces nws thiaj li quaj. Los thaum no Tub Nyiaj yeej tsis muaj ib lub siab tias yuav nco los yog yuav khuv xim nws ib qho me me lawm. Vim hais tias Tub Nyiaj tus poj niam yeej zoo tshaj thiab Tub Nyiaj tus poj niam yeej yog tus txhawb Tub Nyiaj lub dag lub zog thiab yeej yog tus tias Nws nyiam thiab hlub Tub Nyiaj tag siab tag ntsws, tsis yog hais tias yuav hlub los ntawm lub neej muaj nyiaj nplua nuj xwb, nws yeej hlub los hauv nws lub siab tuaj nruab siab tuaj. Yog li ntawd thaum los mus tsev, Tub Nyiaj kuj txawm tau hais rau Tub Nyiaj tus poj niam hais tias tus niam tais los yog tus poj niam puag ta zaum ntawm nkawd lub rooj ntawd ces txawm yog Tub Nyiaj tus qub hluas nkauj uas Nkauj Sua ntag. Yav puag thaum hluas ntag, thaum lawv tseem kawm ntawv, ces Tub Nyiaj tus poj niam los nws kuj tsis hais cas thiab, nws hais tias ua cas nws ho quaj quaj, kuv xav yog ua cas ntshe nws nco koj nws quaj xwb os. Los Tub Nyiaj tus poj niam kuj tsis cem nws, Tub Nyiaj kuj hais zoo rau Tub Nyiaj thiab. Ces Tub Nyiaj thiaj xav tias tej zaum Tub Nyiaj tau ib tug zoo niam tsev lawm, ho yog yuav Nkauj Sua mas ntshe xyov lub neej tseem zoo li cas. Zaj dab neeg uas yog Tub Nyiaj lub neej ntawm no yus kuj muab coj los hais li no xwb cov phooj ywg. Txawm hais tias kuv muab hais tau zoo li cas xwb los thov nej ho zam lub txim thiab thov nej txhob muab ntaus nqi dab tsi. Peb sawv daws mloog ua kev lom zem laug caij laug nyoog rau saum huab saum cua no xwb. Es noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws txhua tus nawb mog.